Torydd Steddfod. Yr eira ar eiraist, yr ia yn para, y rew yn rigwm eir law yn llawer cyn llusg ymysg mwg. Yn iasoer o blisgyn, yn toddi ar y tyddyn hwn. Ffaith ogystal, i gysylltu a lludw, ymerodraeth, bylchau rhwng cerddi fy heiad i ddinistrio, bylchau rhwng dehuno a phleidio. Chwyldroadau yn cyferbynnu, gwrthrych a goddrych. Drych, drycyn, i rannu'r tregfannau hynny, dist o grefft, plant ysgol yn bennaf, ddidor, drosglwyddwyd yr aderyn i'w feddiant, cofio, symudiadau, llawr glad, llyward ddianatod, sgrech ar eu symwybod. Llyched y gamra, dinc-rwydd, crafanc yn ffurfio proestion at gyfnerthu beth i flaena. Darn, dirdynol, ar ymyl ffiniau dion, pendantrwydd, a phoerau, ton o goronau. A'r llechwedd, anghitgord y graddiant, yngwythiennau gwlyb, ardalgen caled, ddyfnder, mynydd a llinell amlyca o riban di ran natur y toriad a'r hollti. Brasnaddu, gwlyban gan drilliad y geiniog, mae lleithder, lyfeini meica, dan gomisiynu streic cyfyngiadau cynhenid asgwrn brodyr ymadawol o'r cyntaf. Dyffryn, gwenithfaen a chytgord, cyd-dyfiad cynghanedd. Arlech bachog, arlech ochrau, arlech lyched, arlech bochau. Contractwyr yn cyrraedd gwastadedd carbonad y mynydd, peiliograffau glas yn llygaid i hwnt i'r swllt. Y trydan colomenod, ddiadell yn reoli gwythiennau, blodau canran bwriadol yn drawslun tectonig yn fanwl, creigiau, anesgrifiadwy i'w dangos, ddear amserydd a hylifau, ithfaen gwaharddir, unionir is-bobl gan streic, mae dioddef callester y tu allan i derprwyaeth. Diddodion pob ponc, sync bach, sync mawr, Sebastopol. Arlech, sgrech, sgrafell, arlech, chwech, chwistrell, arlech, frech, fryddoedd, arlech, dy agwedd. Santes Ann, Penwydd, ymylol, Dolomit, Amgen, Victoria, Briw, nid oes bradwr, dwy bleth y doriad o ofn o llethu yn y tŷ hwn. Nid oes cynffonwr, amrywion hir, llosgi, cylchfaol, isellau gam, sarff o dref, ddemograffig, bwa, feta sementaid a pylu, ran o dair, naws y feta leidiog, siopwyr yn adfail, deugychwyn hyd y deigryn angau, cyfansoddiad, braders. Storio ceiad, ail drawsffurfiwyd, cyfansoddiad gwleidyddol, apartheid, chwalerwr, trallod a genau pyr, tros argraffu, pum, rawd, bwyd yr arglwydd yw data. Penod uwch, grisialaidd, ynghymoedd y de, dim ond cymorth cystrawennol, dynion penryn, ystyried, ei wneud a'i goesau, mynydd yn flwyddyn. Arlech, bechgyn, arlech, trachwant, arlech, echwyn, arlech, bechod, hawliwn o grym, hawliwn o ryddid, hawliwn bleidlais, hawliwn luniaeth, hawliwn gymuned, hawliwn loches, hawliwn ein lle, cynydda ein meistri, dioddefaint.